Gonna read out our Sraith Pictiúr notes for the Sraith Pictiúr. Tá sé in am tosu ag obair. Make sure to listen closely so that you know how everything should be pronounced. Pictiúr a hain. Sa chéad Pictiúr feicimid móra óin agus ag fécint an dúirs scoile a bhic. Tá andí má orthaí faoin na thorthaí ísle sa Ghaeilge agus sa stair. Ní móna sása táisí tuis gur léir nach bhfuil peoc ibre déanta ag óin. Pictiúr dó. Téann si díreach chuig a cheomra leis an túir scoile ina lámhaice. Tá óin gafa le cluichí an ríomhre. Tá sé faoi dheasa ag an gluthe agus ní thugann sé faoi dara go bhfuil a bháthar sa cheomra. Cuireann si stop barb leis an gluthe ríomhre agus tugann si iad a béal dó maidir le na thuairisc scoile. Pictiúr a trí. Na Pictiúr a trí chuireann máthair óin gléach an bríomhide. Tá si tharbh crosta le háin agus eagraíonn si cruinniú leis an bríomhide don lád ar gcionn. Tá imní ar óin, is léir go bhfuil sé dromhlóid. Pictiúr a ceathair. Sa Pictiúr seo bólann siad leis an bríomhide ina oifig. Tá an-bhrónar óin mar tá a bheam fós an-chrosta leis. Is duine an-dá riamh é an bríomhide. Díonn sé ard óin a thuair scoile agus tugann sé comhairle dó ar conas gur féidir leis feabhsa chur air. Éistin óin agus a bháthair go géir leis. Pictiúr a chuig. Téann óin a bhaile agus tosíonn sé le plan stadéir nua an oíche sin. Tá an ríomhre muachta aige ionas gur féidir leis díriú ar a chuid stadéir. Ní lech leabhar timpeair agus tásúla aige go na bróig a phlean nua. Tá go leor ibre le déanamh chun feabhsa chur ar a thorthaí. Pictiúr sé. Sa Pictiúr deireanach is deireadh na bliana é agus tagad an túir scoile a bhaile. Tá feabhsúntaach tagad ar thorthaí óin. Fuair sé a sa Ghaeilge agus bí sa stadéir. Tá áthas an domhan ar a bháthair agus tá faoi sibh ar féin. Tá an chuid ibre déanta aige agus tá na torthaí tuilte aige freisin.